selamat siang. Selamat siang juga Kak, ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk pilek untuk adik saya. Baik Kak, kalau boleh tahu adiknya umur berapa ya Kak? Untuk umur 5 tahun, Baik Kak, untuk umur 5 tahun, kalau boleh tahu gejalanya sudah dimulai dari kapan ya Kak? dari 2 hari yang lalu batuk berdahak dan hidungnya tersumbat. Oh gitu ya Kak, kalau boleh tahu apakah sedang mengkonsumsi obat tertentu atau ada alergi obat tertentu? Sejauh ini tidak ada, Kak. Baik, kalau begitu saya ambilkan dulu ya Kak obatnya. Baik Kak, ini untuk obatnya. Anaconidin rasa ceri tanpa alkohol, dimakannya 3 kali sehari 1 sendok takar atau setara dengan 5 mili. Oh iya, baik Mbak. Baik Kak, untuk obat ini mempunyai efek samping yaitu menyebabkan rasa kantuk. Disarankan untuk adik kakak setelah mengkonsumsi obat ini disarankan untuk istirahat serta tolong ya hindari makanan yang berminyak dan perbanyak minum air putih. Jika obat ini masih ada sebelum expired date, masa simpan obat ini adalah 30 hari. Nanti kalau misalkan sesudah 30 hari disarankan membuangnya di air yang mengalir. Obat tersebut seharusnya disimpan di mana ya? Tersebut sebaiknya disimpan di kotak obat, tetapi jika kakak tidak mempunyai kotak obat, obat ini bisa disimpan di suhu ruangan, tidak terlalu terkena sinar paparan matahari secara langsung. Untuk kakaknya, apakah ada yang ingin ditanyakan? Nah, nanti kalau misalkan batuk dan pileknya sudah sembuh, disarankan untuk berhenti obatnya. Tidak perlu dihabiskan karena bukan antibiotik. Serta nanti yang sudah mengkonsumsi obat ini dan tidak kunjung sembuh selama 3 hari, kakak harus berkonsultasi ke dokter. Jelas informasi yang saya berikan tadi, mohon maaf sebelumnya apakah kakak dapat mengulang informasi yang saya berikan tadi? Kali sehari 1 sendok takar dan mempunyai efek samping mengantuk. Dan tidak boleh memakan makanan berminyak serta disimpan di suhu ruang yang tidak langsung terpapar sinar matahari. Baik kak, saya sarankan kakak juga membeli vitamin C untuk sistem daya tahan tubuh, agar nantinya tidak gampang terkena flu dan batuk karena cuaca pancaroba yang tidak menentu. Sekalian saja saya mau 1. Kalau begitu saya bungkus obatnya ya, untuk pembayarannya bisa langsung kepada saya. Ini sudah berikan, semoga lekas sembuh untuk adik kakak. Terima kasih.